Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. An acï nyin aca lueel shukran, an cï ba jam. An bɔ̈ Nairobi saa 3. Ku kë bï ɛn tïŋ wään maath kë riääk umbaari fi Nimule. Wën acï pan Agany aca yuɔ̈p, ku luel lɔ̈m abï tɔ̈ on Sunday. Yïn raan cä yiën fursa, ɛn an meth, cï raan dït. Alë ka cä luel amääth na Agany. Lakin rin, ku të wën ye kɔc ciɛth thïn, cï Samuel cï mäth kënë kɔc dït. Ku yumkin ɛn an, ye bï rɔt kueen, ke raan ë kɔc kor, thiëëu Agany dït wään. Not in a very close distance, but bäär cä mäth. Your Excellency, General Kuol Manyang Juuk, Presidential Advisor to His Excellency President Salva Kiir Mayardit, our Vice Chancellors from various universities, our senior citizens that have attended this momentous occasion, our church leaders, family of our great father, great uncle, people of South Sudan. We have gathered in this field, a field that has been known for knowledge, education, and freedom. We have come to celebrate and to thank God. Ku wut Palek, kööl cï kööl ë kööl celebration, lakin ë kööl word of thanks. Dee bï we leec community Bor in totality, ya community Junub Sudan. Ye ŋa wo yiic tɔ̈ Madina yic, cï biäk ke thiërrou thiaak rëër ke yen? Ye ŋa wo yiic, de 81 chiefdom cï ke bɛ̈ɛ̈i nhial wo yiic? Ye ŋa wo yiic, de 212 grandchildren? Ye ŋa wo yiic, de 36 grand grandchildren? To those who follow history very closely, and I'm happy that General Kuol ke tɔ̈ tɛ̈n wo yiic. Agany dït, at one point, acï mïth ke thiërdiäk, acï riääk, acï ke nɔ̈k. Ku Agany dït, akën piɔ̈u bɛ dhiau, ku akën baai bɛ kɛ̈ɛ̈th, acï bɛ luel kɔckë, acï tarik acï ke jɔt. So today, yïn Palek acïn raan wën cä leec yïn lɛc. Because jëth acï piɔl, piɔl ë ye ŋa wo yiic cï dït, like that wo yiic, wo kɔc wään tɔ̈ Madina yic. Aliu. Raan wo röt restricted ya ke run 3, ku kɛ̈ny, ku raan kɛ̈k ë cuk dhiëëth ë raan gäk arëët. Ku yen ka cuk rɛɛc. Ku yïn Agany dït, we want to thank you. In your absence, yïn ë buk leec ku woi baai. Agany dït ë ku lum panda. Ë raan cuk rek woi baai. Min mantiqa bitana bita Bor kulu, ku rek wai. Wai wok rek cïn. 2 years ago, wan jël adït ayɔm yïn, cä luel la, ë da raan töŋ kɔc dhiëëth, raan cï kɔc dhiëëth ke mɛnh kɔc lɔ looi. Doctor Akau, kɔc nïïm, kɔc kuɔ ëbën acä leec. Ku yɛn leec acï raan dhuɔɔŋ ë ŋuɔ̈t, wala cï raan moi, ka Akau will not rush for money. Ë raan ke kɔn kony, ë raan ku bɔ̈ piath. Yïn cï kony ke kony ke leec. It was a 1 minute, lakin wo cie yök. Ka raan wë paanda kɔc nyuc tënë köölë. Aluel anyuɔth wecin nhial wek kɔc ke Bor County, kënë nyuɔth wecin nhial kɔc ke Bor County. Bor County cï Bor riɔ̈c. Bor County. Kan we cin piny. Kɔc ke Twic County, luɔth cin ya. Twic County, agut ciɛɛn. Duk County, Duk County, congratulations. Agäny yïn yï maat. Raan cɔl Col Ŋɔɔŋ. Col Ŋɔɔŋ, acï tiŋ de thiaak. Aɣɔn käŋ ayï riɛl paande. Aɣɔn ke le tiŋ de lueel anyaŋ ai. Acän mïth acï kɔl adhiëth. Cä bï kɔl adak, cä kɔc kɔl adak. Go Col Ŋɔɔŋ lueel, "Kärɛc yöŋ ku cï rɔt looi në?" Tiŋ de anyaŋ, go anyaŋ lueel, "Ba cï ba." Go lueel, "Kë bï rɔt looi, wo dhuk tɔn jiɛɛm wo thïn, ku wël bï ke lɔ meer." Wek community tɛ̈n, we must go back, ku nyuc, bï të tɔ̈ cieŋ thïn, bï të riëëk ken, ku kɔɔr. Paan cɔl Junub Sudan acï waan, lɔ wor jɔku de nɔ̈k wec gɛm kɔ̈u, ku Junub acï waan. Junub aye ke malak, malak ke dït, acie ke malak ke koor. Dai bï malak ke dït, acï bï jɔku Junub Sudan. Lazim bï kɔn ke tuŋdït, ku tuŋdït, yïn bɛ̈n bï community, yïn bɛ̈n bï majmua. Acïn bï päl. So aluel wo, let us go back, ku të bï cieŋ, ku tïŋ, ku yï mat, ku paanda, ku duɔi. Kë cïn, yïn bɛ̈ny Kuɔl, paan acï raan wën yen. We are the stakeholders in paan kënë, kɔɔr wala cï kɔɔr. Na raan cï looi, da ye rɛɛc, ke bï ya lueel, ë ka bï Kuɔl Manyang, ë ka kïn dɔm ye Bor. Ɣɔn cï pïïr bɛ̈ny wään, go lueel wek kɔc Bor rɔt ka thök. Aye raan cï thou ke bɛ̈i, ke ke miɔɔr. Aye raan cï cuɛi bɛ̈i, ke ke miɔɔr. Aye raan cï rec bɛ̈i, ke ke miɔɔr. Ku raan cï bɛ̈ny awok lueel, "Ai, yïn jɔl tïc ka thöny, yïn jɔl raan cä kuany piny ke meth." Yöŋ ke caan dɛn cï thöny cï tïc. Acän acï lɛ̈k bɛ̈ny awok lueel, kɔc ala kör thou. Acï päc bɛ lueel Kuɔl acï lɔ. Nhiam të ŋuan cän nyin jɔ gel, yï kï baai jɔ riir, ke yïn bï ŋɛk lɔ kɔc thou kɔc alɔ, kɔc alɔ wöc mïth kɔc alɔ, ɛn kɔc acï jai. Ku Kuɔl bï mac ke. Ku lok mac ke tɛ̈ɛ̈u sijin, sijin ku. Wala ai, dhal wek, aman akuma ye kaar. Aman jɔ baai bï dɔm 89, go Kuɔl cï dï. Go jɔ tääu sijin, jɔ lɔ kum, ala kanda. Ku jɔ ba wun. Wok, we must remain as the stakeholders of this country. We stand with President Salva Kiir Mayardit. My final word, ku wɛ̈t cä Gäny cïn thɔn, ku lɔ Bor this year. Gäny cïn raan bï tuɔɔc ku lueel, yen wɛ̈t dïït lɔ lɛ̈k wɛ̈t Salva, ku ka lɛ̈k yï. Ku dɔk dɛ kɔc kɔ̈k ku dɛ̈r. Alueel bɛ̈ny ku gɛ̈r, ke bɛ̈ny acï jak kɔɔr. Dï ke bɛ̈ny jak kɔɔr. Ee kënë message bï jak ku lɔ ku. Raan cɔl Kiir ku gɛ̈r, ke bäär cɔl looi londe. Akuc raan dɛ̈ tɔ̈ cï tɔ̈ wok ku tɔ̈ parliament, dï ku jak kɔɔr. Acän ajak kɔɔr ke kënë awël wei. Ku cak leec jël wun kuɔ, ku jɔl jël.